O le ASO ma le FILIGA. O le ato e whewa e lia i o whina ngalo whaalia o le atunuu i so se mataa upu. Mo le manuia lau tele. O le tali tonunga, a tele sulu ua maua whingo tai tele. E whaingo fie o na malama ina ua sa whaaoti le utu o le whainea. Ua wha ingoa ina ai le nei polo kalame. O le ASO ma le FILIGA. E whaafeloa i atu ma le lau fufonga fia i le mai moa mai ale tātou atunuu i le nei tū la. O se whaapoponga le nei o le tātou polo kalame o le ASO ma le FILIGA. I le vai aso nei, o lea ua o mai le tātou polo kalame i le itu mālo le nei o Sagaga numera tasi, ma e whaafio anga o loo i tonu o le itu mālo le nei, o le aasia i a lato wati nae ua mawhai o na whaatino i lalo o le vai vaenga, o le ulua e miliona, o le polo keti o le miliona, alo tātou mālo. Ai usi mai lau mai moa, o lea na maua le avanoa, e wheiloa i ai ma le afionga i a tangaloa rika, o ia o loo whaaululu i ai, ia le ofisa o le fono whaavai, a le itu mālo. Ia, o le itu mālo Sagaga tasi e whaanu o lo i ai, o whale ula, paulo le nuu mawai. Ia, o a ele ta whaingata manu ia, o nuu ia e mo i lava ia, o ima o tulou le lengangana. O ima o lo no foi le terminei, ai pe o whale ula lava ia o le afio anga whale nā o le afionga le teitei fono, ia le afionga le whaipule. Te mao le itu mālo ia lo au keneti sio. Ia, o mātou foi la o lo i lalo le teitei inga le afionga le teitei fono. Ia, o a o lea lo whaulu le le ofisa le fono whaapaya Sagaga tasi. Ia, foi la mātou ofisa o lo ova aia la mātou poloketi a tonu sau se taimi. O na tātou wo o le poloketi la tātou wasia. Ia o inala o tō sila ia i le uso fo i o lo o wa aia le poloketi le taimi nei. Lo fia ngai man ngaluenga whita wai le se ngaluenga whaingo fie. Ia, ia e tofu lava nuu ma poloketi. Ai pei o poloketi sa mafuli ele whaongaina i o le mātou miliona mua. O tofu lava ia nuu nei ma lātou kone karate mua vau. Ma o loo iai folo lātou sao mai kone karate ia, e tutono le ofisa, e tai māsina, e moa ai le kone karate lea ia le loto a le fono whaavai. Ia e whaasolo māsina, umal māsina lea nuu, whaasolo ane, whaapena lava. O le kone karate mua vau, ia o le situ petelea na mafuli, ele whaongaina o le miliono, le tūtau whaatoanga, matongala au aina. Ia pe lava le toatele lava te ngata ia e ola mai i le vau, ia ma le sami, ia sa ile le tamau ainga e tau se ainga. Pe o le situ petele alana na alua i o le whaatinoina leo whaatoanga. Whaatau e mea whainga aluenga e whaonga o le mafuli fo i le whaongaina o le miliona lea na alu i ainga matangata ta i toa tasi. Pe whiololo lava na i poloketi na alu i whaalu i communities. Wado o le tele lava na whaalu i tangata e kei tai tangata tai totas ma ainga ia pe o le mela na mafuli o whaatoanga ma whainga whaiva whailafu manu pe o i le pā moa, pā puaa, pā povi e fo i si ainga o laua whaipa ma moe ia e pete ele o lava ia manu ia tulou o lo iai o ngā whaaua o te lo le tasina poloketi le laasi e le aso le nei whaingo ingo le Upskills Training Center ia o inai ia matata ese ia to mai manga va o le sipoloketi sa falu nele tupe o le elitise o le poloketi na sa fatino ina le miliona mua ai lo ia le fa mo e fa wa wina ma fa uma ina complete ile miliona le nei le miliona lona lua ia mapilia o ngota maiti pe o poloketi na ia le sa mafuli ele whaongaina o le miliona a sio mātou i tū mālo kon karate mo vau whaatoanga mwhainga whaiva au whailafu manu o a onga whaawau o le elitise ia mapili a onga tamaiti ia manito nai tangata taito tasi nai a inga vai lima vai awa o whale ula ia i ola tau whanua ngā lue ai pena fo ia ele but o nuu ma ta whaingata ia tō tisira fio ta whaingata le whatoa ele 11 na si mai i le melolo ia tem nei so ele ia ni fanua tele ngā lue ai ai pauna mea sa la tō mana o mea ia o nai me fale le ai le so i fo manuia ma le so i fo ia malolo ino nei tangata i tonu o ainga ia por fatinu ina tu lo o fale ui me fa pena sa mafuli i ta whaingata
ia pe polo ke tina sa fa ngai sa fa alu ina le mato miliona ia manai pisinisi lai tene tanga o le miliona lona lua wa ele fo fuanga le a fionga for te fono pasia le mato komite fo fa vai o le ofisa ne o le fa sa foi e kalesia ma onga community sa o le tongala au aina o le ati na elea ua whaatino elea waluma le fio anga o faleula mai le se eleni na maua mai le vai vaenga o le miliona mua a le tu malo o sa nganga numera tasi e pei o le saunoa i ai le faletua ia malama lo au kene te sio ia o le nei ati na e pol nei foi polo kiti ia o le whaasino tonu lava i faletua matau le lea polo keti nei na afua mai ia i fesosoani fo le wa o mai polo o le milionga ia i tu malo ia sa filifili e lora fale tu matau le lea e fai se matu tongala au aina ua tele se fesosoani ua maua e fale tua matausi mai se eleni ua mawhai ona maua mai le whaatawina atu o fuala au o tongala au aina ma ua mawai se eleni e tausi ai o lato a inga ia a maua foi se fasilinga i se fuala au whatau ia e au ngā foi se eleni e maua mai ia fesosoani foi le tu tau se leni wari a o ngā tamaiti ia maati na e fuiti tono a inga ia peo le nganga lea sa mato tilo iai ia e mato te anga i le polo keti o le tongala au aina pe whaingo fie fo ia mato o na whaatino ia e mo i lava e tele o na ngaio inga ia e whaingo fie tina o na whaatino le wha moe lea ia lea lau tau sila mai ai ia lea lau wa tino mai ai foi se tau mawhainga sa tau mawhai ai ia e ala foi ia vaenga o le tongala au ia o lea ua whaatau o mātou ai ai foi e te le se soani ia mātou foi le tu pau fal tu matau sima matau le tau singo nei o mātou ai nga le ngata le vaenga tau me tau mawhai ia o se le ni foi wa foi te le o tātou me whai tono ainga o le tausanga e lua a whelua sfultolu na a mata whaatino ai le ati na e tongala au aina a whale tua matausi a lea fio anga o whale ula. Ma e tele fuala au ese o lo o toto i nai i totonu o le nei ati na e. Se tema na a matai o na fuafua ia polo keti. Ia o le taimi fu na sa pe a mata tia o ke topa ia a mata na mato mai wha mama ia matau whai nili ma ia whaso solo mai ia o pia o ke topa na a mata ina wha mama ma wha anga ioi ia fuafuanga nei o le atina ele lai o mai ele taimi nei ile amatanga sa te le afala au sa mato bofa ia ile whaatau mai whaataitai ia Walua i pio le lettuce, o le tomato, ia o green pepper, spring onion, ia wa fai, wa mato vai atu. Ese uma ia fuala au, o latu whaafita auli, ia ma me whapena, ia o le alua lia. Ia wa mato wa o au mai ei fo ia vaenga. Ia o le taimi lale nei, wa mato tele lava lale mato ngalu pe sila i sala elu o le pi o le kukama o le green pepper o le spring onion ia ma mo chili o vaenga ia wa laila ona mato tilo iai e faingo fie ma le fa ma ia ia ma faingo fie na vainga maluna tausinga ele tele foi fafita uli ia ai tele foi ele manao e a waile mianga kiliva pe e se lau ni makokanga isala elu ia fiengi fusipi ia me ai mai tanga tam faingo fieng fa kau ngofi ia ngala o makikili makoanga ia ele keleng fa fika uli mama kukinga ingai ai pe kau singo fie ku ngai me ia ma fa kau ngo e kau lia kele le ngaka i kongo ainga va ku foi fale loa ia va be foi nga kau lia e pe ngai va enga langa wa makole ko apa i kamako ma sa
o ka se mako ko ngaka mako i lumai o ia e umangi e pe afa le vaenga o le ko anga ka mako saonga a le si afa fai o mangu felele yo aku kongi pupu a le fama ia vavea ia a la fa le kongu a kimu foi o vavea nga afia ia wa mako kilo ia a fai singa ka mai poloka wa kai mai me fainga ai mako le ko e kilo mo ke anga ia a mo mako anga i me fengo finga mako kausima ma va ai fo ia i longa fa Afrika ulia a wanga i mako kinga inga fo ingisi o tai Ua whaailoa le whaletua i a malama le sila mamawa le awaluma whaletua matausi matau le lea i le vaenga o le miliona lona lua i se leni e mawhai ai o na whau nisi whale la au e whaamili matoto ai la au eina uma o le whaatoanga ina ia sefe mai ai le la ma ini seti whaangafua. Ia matou la au tuto umai whafua ia ai le vai e le pili o le vai ma me whapena ia esele polonga ai fo ia lea laua matou tilo a fai e manuia fo i tau mawhainga ma toi maua se leni o la matou tilo e pito i luma atoa ia e toi whaini matou fale pe o fale lai ia whaini matou greenhouse ai whaanga loa tutono e tuto ia e tau maa ile la wai pe o le si vaenga le lewa koe kilo ile lau siusi o makapisi wa fia isi kaimi koe makapisi o a wa a umanga sisele whaawala ikiki la ia nga koe wakuila ia koe wakule masingi koe lola e fuli kongi ia imo meniua fo ia ai waku lava le whala au le umia e koe alui fo ilalo ia o le la po le angisi mea ia a lea wa mako kilo inga ua mako whaakingo la le whale le iluma lea wa mako wa ia koe le swinga lea lau e le fofuanga a ia ilo la fofuanga mo le anga iluma o le a whale la au uma kuale lao lea koko ai mako me kokong e se fele ka ua e au nga ila au ai o ngai tina a waen e kai ele la ile aso ato ia pe malu ia vele le vao ma tutoma teu ia ala fe so soangi fala au le nga kai so soangi la au ala foi e fa ma avenga ngai lo ma kuku e fe kau ma le vela ia i kai mi o nga luenga ia pe o fa mo nga le o ma ko kilo e fa popo ma fala au le ile lakwa nga i luma ia ole amako nga le ave i mako ia se vanga mako la au le pi o isala elu ia ole ai ku fafo ele a faingo fie fo ia ele a fia va vela mane Yo li tulanga ngai matunga lue tunnel project yo fa vai la nga lue tam faia ya tia ine ia lo ai fo e fa li tua ma tausi ma au manga ya tina ine tunnel la tu ainga ia ai maseo ma tu project nei ia ia lava se me nga se pe fa pa ole nga lue fa tua ma tausi lei ma atu me uma ia winga foi tatu i matu tongala au ia ele o vai lava fatua mtausi mara au manga nga lue inole tongala au ia o tonu foi matu pocket ia wa vai wa fight team a umare nga lue nga resi team resi vai aso malolo nga ai o mai resi team nga lue ai o mai lava nga lue ele fa pea lava fa pa ole nga lue lo filango lango mai te e fainga nga luenga e vai aso atoa e mateo mai ai ele nga tel fa mama ari tu ine lalo o la au lalo pala fu
fuafua lea mo E le o whaavai fa le tua ma tausi ma tau le o le fioanga. I le whaatinoina o le lato watina o le tongala au aina. Ma ua whaailoa le tina ia tau sala le atu fale iese. Ua vai ina tina i vaenga. E aua wai i vai aso taitasi. Mo le whaamiliina ma le toe tato o le tele o fuala au aina ese ese. Le si vai aso fou i o mai le si tim. Whaatino lava e mātou le ngā luenga lea e le ngata le whaamiliina i a ola male i a ato si ina foi la i poloka taitasi. Kua o tuu vaenga e se maia poloka i tuu eia lea la au ma le la au pe o le spring onion ma kapisi sala elu tuu whaavaenga uma ina ia whaafaingo fie ngā luenga whatua ma tausima le au manga. Ona oto mai fuo la au taitasi mai. Ia vaenga mo whaatauina atu le i malo le atunu. O le amatanga ploketi ni sa amata mai mua sa mua. Ia pita ia ne. E lava whaafita uli so se mea lava. O te le lava na pepe o le si mea tutanga e atu. Ua le lava se le ni. Ia ero o kawa ina lunga. Ia ai te lua salo whaatama ia lulu foi. Ia o le saila se toe mawhauwhaunga foi lele. I le suinga mai o le mua sa mua. I se isi awala. I le tuainga le wa yele mo palai ia tu mau lava le aunga mara fa mo ploketi o le pa mo le ala pe o le ala na o nai mo sa mo lava na toe I mo sa mo ia sa amatai ia o le o pe o la fa tasi ma mo palai ni le wa yele taimine o le tūlanga iai, ona o mua pālangi. O le pā moa, o le tasi le o ati nae, a le awaluma le fio anga o fale ula. O loo whaatino I le taiminei, na whaailoa le tina I a pativia, Mika Solomua. O le ati nae le nei, na a mata na o mua sa moa. Peitai, o lea ua whewhiloi ma mua pālangi. Ona ua tele I na whaatama ia mua sa moa, sa iai I le la moa. Ia ala fo watu I male lau pili. E fesosoani foi le taimi e sioki ia mea ai fa pitoa mo le whangaino moa. Ile iei moa wa o tofoina fo ia ia ile ai lava se na tele. O isi fai mai le ro pefefeu ia le ango ai le ai sa wa uma wa mai fo no kukaina. Ile lava se nga o le ano le moa palangi. Pe on sisi la tu iai taitali tu salava matau singa mo sa mo o le foi e faongare popo I nai mo palangi ia o le tais lava le mo sa mo ia tu salava male ano le mo palangi ia o mea whainga luenga e whaisi taunga tā o le tausinga o le moa pālangi o le ala lea ua tuto aila au aina e pei o le lau pele ma le isala elu I tutonga o le pā e whesoa soani I mea aia le lafu moa ta ua fo I le tina ia pativia e lea I lava se senga o le ano le moa Samoa ma le moa pālangi ia le vai e whaonga isi cones o le taimi le nei taluna a mata tō atina e lea o mawhai o nau tō whaatau ina atu le moa lea pālangi I bisinisi po ni company. Paftaimara whafsili I le taimi nei I le I o la matou whaatau I tua I company ia po bisinisi foi o tutonu lava se o matou nu o lea ua mawhai o nā ngai mai foi ia tangata foi la fio anga ma whaatau atu ia moa ai le I masalo lo te mamau io na o le matou whaatau tu e bisinisi tele. Ia se au whai au tō mone wei te mini.
I le taimi nei le mai tau atu o no moa. E ei moa pepe. Ia e fo i moa ua sao. I le vai te i le au fa inga lava pe atu fa tasi moa ua sao. Ia pe ma se ono se lau. Ia le fu fa talo te lo moa le tu ufua. Ia masalo le ama o mesis fa poponga ai afe la mato moa ia le ama ia ngauta le startup oro ia ile no ta inga le avoluma ina ia toe fa fainesi fausiani si shelter wa ia tamai moa ia vai au mai o le size like titi lava ia ona tele lava last time tausi ai ia se ia o lava le la po le vai le la po si vai ngale le vai terminate ia au fufuanga lava ia na ia le anga iluma male fa le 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 bloketi ia o le e fia fausiani si shelter le ma te tele atu fo ia mo le si vai ngale le au mai. E tusa ma le ono se lau moa ua mawhai o na tausia i le pā moa a le awaluma, ma i le taimi nei ua whaatau ina atu i le mamalu o le awhioanga. Ta ua fo i pativia e afe isi a lātou moa o le atau nu atu, ma ua wha moe le awaluma e toe whausia nisi fale e malu waina i moa o le atau sia i la lātou pā moa. O le ploketi nei, mo le a onga le oa umauna resitaraina o le upskills training. Ia program o le onga nei e anga va ai ia alo ma fa na wi o wale to anga va mo onga fo i wa drop off mai i onga ia ona fa e do ploketi nei o ploketi la le o le tu malo atoa awai e lava le ploketi lava ia nu manu i ton ai fo le ploketi mo le tu malo atoa ia anga va ai alo ma fa na o le tu malo sanganga lo ia la le welo pe no to sisila tu ai ia o le kamuta ia fatasi ai mare sui pe no tu tanga ia tu ia lo ia fo ia isi va en la to ploketi na faula vai la to yo la to ao ma la to ngal venga ro filima ia fainga yo la to masini fa pe ona fa vela inga ia manfata me ai fa pena ia ai ngata fo ile o le fa nga ina le o la to anga va ai le pe ono to sisi la to fo ile warehouse o ia uma masini o la to nga ruai runga ia o le ploketi la le o fa pe ona fa o ia fi ma sa ia o sala si ia ma o le no fo ma tu tonu e fa atino ia o onga fa au alo ma fa na o le ma fai o le fa au ina o onga le upskill training center o le lato wa tina elia o lo o fa atino mai le se le ni o le vai vai o le uai miliona le tu malo e pe ona fa indoa ia fa atase fo malum fa na matana o ina e o ese male a onga ele fa mai aina le dei ma maua se tu si pasi ia le wa fa au i tono ploketi le asanga ngabretasi ale tu malo ia a o lo fa pe ona fa atino i le no fanga le no o no foi o lo ia foi la lato ploketi lava ia anu mo le lato communities pe la o lato mo va o tu mai tonu o ia o mea la lato ploketi la mo lato lava te unga ai mo le no atoa pe fo no to si lato la ia lato no fua ma lato lau fa nga ina mo no fua ma lau fa nga ina no foi lo lato no foi pe au mai lato fo no ma tai mi fa pena ia o se ngaluenga ile fa ngofie ia le tau mawhainga ai mai se fo io se atina ele lei awali lumana i manuia o alu mawhanau ai mai se lava i alu mawhanau wale o le ngā whatia o le malosi o tua a fo i po mātua e totongi ai piri a onga o tamaiti nei ina ia mawhaina whaau i o atu ma toi o atu i lesi levo ma lesi tapula ai lunga atu ina ia mawhai ona whaatu pula ia peare ata mai male to mai le whaau wingo ngalwenga whaapea ia me so ngalwenga e sidon taua pe o le tūlanga na i le poloketi le anu ia e tere ni me o lo ta oto ai tutonu e pe ona o whai atu o le awa onga lava ia ma le onga le upskill training ia o le mea nā le tu malo atua a o i o le o lo whaatino ai o na i o lo o iai le no fuanga o lo o iai ia le to mai e whaina o ai.
Ia o le taimi nei o te langona o le te muri na sawa i le report i tonu foi o official phone whawai. O lea ua whaasore na o vātu le se furu tamaiti. Ia o ese umala mata tamaiti nei i le mātou titilo ma le vaai. Ia ese mai foi matangata o mai ave moa vao. Ia matulanga whapena. Ese foi tangata o mai sui. Ia whaapea foi la alo whanau e ngā lue mai tua i peona sisirai o. Ia o lo whaatino le uelo, o lo whaatino le kāmuta, ia mawaenga whapena o lo whaapea o whaatino. Tere fo ia mea sosoane i lato ngā luenga taurima, ia peo whaingo lato no foa, o sofa, o moenga, peo na tanga ia tu iai. Ia o mea umalawa na o lo taun whai whaatino i tono lea o ngarea maranga ngai tumu whanua. Ia o ngā luenga whaatino na i lato le peo na whai atu le whaawawi i o na uare mawhainto e whaawawina. Le to tanga ia tu ai pā umanei mawhare, ele na o i foi. Be fono to sisirai lumo al fono whaavai i le lai tu le fua mato fono whaavai ia o i fo ia i la tau na weloa o i fo i le ala au mai e le wha moe moe le se furu walo ma whanau o lo o ina o i le wata o tu mai e le wha moe moe tu malo o i le ala tapenganga atoanga ia le ia o ia i le wha moe moe o le fono whaavai o alo ma whanau o lo o ina le no whanga le nuu o le angafa ma le fausia o vaenga uma mo le teo ina o fioanga o le tu malo i le polo kalame ale malo mo le wha amata o fie ina ma teo ina o nuu ma fioanga ai o inei i le fioanga o nuu i le tu malo o sa nganga numero tasi lea ua whai ua tuai le tātou polo kalame le nei vai aso o le aso ma le FILIGA o le ato e whewa e lia i o finangalo whaalia o le ato nuu i so se mata upu mo le manuia lau tele o le tali tonunga a tele sulu ua maua fingo tai tele e whaingo o fie o na malama ina ua sa saa whaoti le utu o le whainea ua wha ingoa ina ai le nei polo kalame o le aso ma le FILIGA